Tahole dega jatte song song manuj tara sugi agon. Degong nahi hono hono manje honde ami nege muge bari duk pei. Pholona nege muge suk gotton. Tahole tara purbo jonme punyo gojjon, sil paleyon, tara nege muge suk gotton. Nege muge uboy jodi sil palan, iya proggaban or, te porokale aro dhoni obakkoi, raja obakkoi, suge thebakkoi. Nege muge judi dussil on, pap kam goron, e porokale aro gorib obule jebakkoi, e bade paniye, kabore, subore, nana byadhigrosto, kena dukko nibak, sini ka duj, nijo kormo duj. Te bap hoye ei je tumi kormo niyontron gori sotorkota proyojon. Motamoti bolite gele kormer taratomyo onujayi pap oi, punyo oi, suk oi, duk oi, mone rakko. Kormoi suk de, kormoi dukko de, kormoi bondi gore, kormoi te mukto de. Ei hoda mone, kormoi amare suk dibo, kormoi amare dukko dibo, kormoi amare greptar guribo, kormoi amare mukto dibo. Tahole bujjo to? Tahole kormer taratomyo onujayi. Tumi je ham no goronne, taratomyo oi jai. Se taratomyo onujayi pap oi, punyo oi. Siyot suk duk uboye utponno oi. Tahole kormo niyontron otibo sotorkota proyojon. Ham kheyali guri pap gora jai. Tahole bujotte tumi jate pap no oi ba, prani hottya, sur, ei somosto no ole, te sanye ole suk oi, punyo oi. Te onegei mui manjo mutto sunyong, ei hodar mije hoda obo hoi bacchong. Isun mojjon. Mije hoda no hodung mulugun. Te mije hoda hoi oi mokko paleye. Suk oi jegile porokale duk pebo goi. Tahole ei jele Buddho dhormogan no bujile atte. Te bortomane kettun age, kettun nei. Kettun jollo bollo tenga poija obab nei. Kettun gorib. Tini hi tar kormo. Te purbo jonme pap gojje gorib. Purbo jonme punyo gojje dhoni. Eni do manje ekkure bijaj no gotton. MA pass, BA pass, oni ai pap gotton, manuj matton. Ei, jemon punyo bodde ar. MA pass. Te jara mokko habilo. Mui nije dekkonge. Age gaburo lokke jekke school inspector el. Aji aji raji. Te jail khadi 7 bojor. Mu hala guri berai mui nije dekkong. Ekbar hoi, "Bhat keno bhat dije oye," hoi. Bhat nei, gorib. Ei, ta iyo hale dekkonge mu hala guri bere MA pass manuj. Sini hi? Ta mokko happi dede. Ta mokko hi happi? Ta mokko raja po ole pagol or. Te duri piye ki? Bu, bu kire del loi je, mare bela loi je, habe loi je. Ra agucche diye. Sa, ei je mok lore, mokko jodi bojong oi, te mokko loi te ki diye? Jel gatte hudiye, 7 bojor jel gatte oi. To sini hi gom manuj? Are hera mokko habilo. Ei je mui je babi thake mok lore atte. Mokko bojong ole, te mokko jal loi bai pagol obo. To duk no pebo de, era agudi era hayo. Ar nege, nekko bojong ole, nege judi ja mile loi ba pagol oi, mogottun rag udibo. Te mogeyo habibo aro, mui dekkonge. E seni soilo bola. Tar ekko habi, gumot. 7 bojor jel gatte, mui jakke edure lungi, edure bo, edure bo. 7 bojor ja mojje, jodo mojjon. 7 bojor jel gatte goi. Ei je nek mokkan ki subida bhalo gom bojong gore. Subida noi. Mok bojong ole e pap. Nek bojong ole e pap. Te uboye siloban, proggaban, te mogeyo siloban ko, negeyo siloban. Uboye siloban proggaban, porokale gana suge de pari okkoi. Te tumi pap pap no gojjo, bujale? Te mare, maro pokkobadi gune pap goron, Buddher pokkobadire pap no goron. Maro pokkobadi hara, tara pappoi suk goron. Ini bhog goron, mod khan, jugura hon, eno maro pokkobadi. Tar por Buddher pokkobadi, tara prani hottya no goron, sur no goron, bebijari no goron, mija hoda no hon, pijon bakyo, poros bakyo, somrol bakyo no hon, mod, ganja, abing, ini no han, ini hoide Buddher pokkobadi. Tara porokale suk guri paron. E manuj bujona bor duskor. Maro pokkobadi ole no paribo jenu buje, e tumi je ekkure hor, e mui duk pangor, haj beram, omuk beram, duk pangor. Sini hi? Puro jonmo pap. Rag no guriba, ingsa no guriba, ogyan no gojjo, ini golle pap oi, duk pabi oi. Trishna no gojjo. Trishna golle punojonmo oi. Ene duk pabi oi. Rag, dej, moho, trishna. Ini no thele Buddho roman suk oi, mukto oi, punyo oi. Bujiliya? Ini mone ragibo, onyai no gojjo manjore. Tate suk oiba. Oi eben sadhu, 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 sadhu.